Good morning. Buenos días. If you notice me not clapping, Si notaron que no estaba aplaudiendo, it's not because I'm not enjoying it no es porque no haya disfrutado el tiempo or that I disapprove of clapping, o que desaprobaba aplaudir, but back home I've been instructed not to. pero en casa me dijeron que no debía aplaudir Because I can't keep good time. porque no puedo seguir el tiempo. So I mess up our musicians. Así que puedo descompaginar todos a los músicos. So it's just ingrained not to clap too much. Así que prefiero no aplaudir mucho. But I am thoroughly enjoying being with you Pero estoy disfrutando mucho estar con ustedes, and worshiping with you adorar con ustedes and studying God's Word together. y estudiar la palabra de Dios juntos. And I'm just thankful for the opportunity to be here. Así que estoy agradecido por esta oportunidad. I'd like to know how many pastors are in the room. No sé cuántos pastores hay en el Just lift your lugar. hand, please. Levanten sus manos. Okay, so now I know who to look at. Déjenme mirarlos. I hope that the message that I shared yesterday Espero que el mensaje que compartí ayer and that I share today y que voy a compartir hoy will be encouraging and helpful. los va a alentar y va a ayudar. For some, it may just be reaffirming. Para que pueda reafirmar. For others, it may be newly instructive. Para otros puede ser una primera enseñanza. Either way, I hope that it's helpful to all. De todas maneras, espero que sea de ayuda para todos. I'm by no means an expert on marriage. I am no expert on marriage. No soy un experto en el matrimonio. I have learned a lot in 34 years of marriage, He aprendido mucho en los últimos 34 años and I'm continuing to learn. y sigo aprendiendo. I'm not here to share with you my knowledge. I'm not here to share my knowledge. A enseñarles mi conocimiento. I want to share the wisdom of God's Word Quiero compartir la sabiduría de la palabra de Dios regarding marriage. acerca del matrimonio. So let's pick up where we left off yesterday. Así que retomemos en donde terminamos ayer. This is just a little bit close. Can I move this back a little bit? Yes. Okay, thank you. That's good. That's good right there. So yesterday, Así que ayer we talked about how our enemy, hablamos acerca de cómo el enemigo of our Father in heaven, el enemigo de nuestro Padre en el cielo, wants to destroy marriage. quiere destruir el matrimonio. And particularly, Y particularmente he wants to destroy your marriage, pastors. quiere destruir su matrimonio, pastores. The pastor's marriage El matrimonio de los pastores is to be an example of God's plan for marriage. es un ejemplo del plan de Dios para el matrimonio. Also, we discussed También hemos hablado the biblical requirements for marriage. los requerimientos bíblicos para el matrimonio. The husband of one wife, El esposo para una esposa, gentle, gentil, peaceable, apacible and most importantly, y más importante, in regards to marriage, acerca del matrimonio, that if a man does not know how to manage his own household, que si un hombre no sabe cómo manejar su propia casa, how will he take care of the house of God? ¿cómo va a cuidar de su iglesia? And so this is a profound connection Así que esta es una conexión profunda between pastors' marriages entre los matrimonios de los pastores
and our ministries. y los ministerios. Then we looked at the sacred nature of marriage Vamos a ver la naturaleza sagrada del matrimonio. from Ephesians chapter 5. De Efesios capítulo, Ephesians 5, Efesios capítulo 5, verses 25 through 33. versículos 25 al 33. If you have your Bibles, please open to Ephesians 5. Si ustedes tienen su Biblia, por favor abran en Efesios 5 And let's read verse 25 through 33. y leamos el versículo 25 al 33. Husbands, love your wives, Maridos, amen a sus esposas, just as Christ also loved the church como Cristo amó a la iglesia and gave himself up for her, y se dio a sí mismo para ella, so that he might sanctify her, para que pueda santificarla having cleansed her y limpiarla by the washing of water mediante la purificación with the word, de la palabra. that he might present to himself Lo hizo para presentarse a sí mismo the church in all her glory, como una iglesia gloriosa, having no spot or wrinkle sin mancha ni arruga, or any such thing, ni ningún otro defecto. but that she would be holy and blameless. Será en cambio santa e intachable. So husbands ought to also De la misma manera, el marido love their own wives debe amar a su esposa as their own bodies. como ama a su propio cuerpo. He who loves his own wife Pues un hombre que ama a su esposa loves himself. en realidad demuestra que se ama a sí mismo. For no one ever hated his own flesh, Nadie odia su propio cuerpo, but nourishes and cherishes it, sino que lo alimenta y lo cuida, just as Christ also does the church, tal como Cristo lo hace por la iglesia. because we are members of his body. Y nosotros somos miembros de su cuerpo. For this reason a man shall leave his father and mother, Como dicen en las Escrituras, el hombre deja a su padre y a su madre and shall be joined to his wife, y se une a su esposa, and the two shall become one flesh. y los dos se convierten en uno solo. This mystery is great, Eso es un gran misterio, but I am speaking with reference to Christ and the church. pero ilustra la manera en que Cristo y la iglesia son uno. Nevertheless, Pero eso les repito, each individual among you cada hombre debe amar, is to love his own wife even as himself, debe amar a su esposa como se ama a sí mismo, and the wife must see to it y la esposa debe respetar a su marido, that she respects her husband. debe respetar a su marido. Let's pray together. Oremos juntos. Father God in heaven, Padre en el cielo, we pray that you speak to our hearts oramos para que hables a nuestros corazones, as men called to lead your church. como nos mandaste a liderar a tu iglesia. Teach us, Lord, how to love our wives. Teach us how to love our wives, Nos enseñas cómo amar a nuestras esposas in order that others may see Christ in our marriage. para que otros puedan seguir a Cristo a través de nuestro matrimonio. In Jesus' name, amen. En el nombre de Cristo, amén. So the sacred nature of marriage Así que la naturaleza sagrada del matrimonio is found in this passage of Scripture, la encontramos en el siguiente pasaje de la Escritura. Christ loved the church, Cristo amó a la iglesia and this is offered as a picture y esto nos ofrece una imagen of how a man is to love his wife. acerca de cómo el hombre debe amar a su esposa. In addition, Además, the sacred nature of marriage la naturaleza sagrada del matrimonio is seen in that se ve en eso, God instituted marriage en que Dios before, instituyó a la iglesia, el matrimonio, before government or the church. antes que el gobierno o la iglesia. With that said, Dicho eso, I want you to remember this.
Quiero que recuerden esto. The government, El gobierno, the church la iglesia, may let you down, los pueden defraudar, but your wife will love you unconditionally. pero sus esposas los van a amar incondicionalmente. If you love her the way Christ loves the church. Si la aman a ella de la misma forma en que Cristo amó a la iglesia. You may look around one day Pueden mirar alrededor un día and all those that you thought you could count on y todas las personas que pensaron con las que podían contar may have turned on you. les pueden dar la espalda. But a wife that you've invested in, Pero la esposa con la que invirtieron, the way Christ has in the church, de la misma forma en la que Cristo invirtió en la iglesia, will be with you when no one else will. estará con ustedes como nadie ha estado con ustedes. The sacred nature of marriage is seen in that La naturaleza sagrada del matrimonio es vista en que the church is referred to as the bride of Christ. la iglesia se refiere como la esposa de Cristo. What a beautiful picture Qué hermosa imagen, that we take such great joy in. que tenemos una gran alegría en esto. The way Christ loves us, De la forma en la que Cristo nos ama, gave himself for us, ha dado su vida por nosotros, took his sin upon him, took our sin upon himself, tomó nuestro pecado en sí mismo, died in our place on the cross, tomó nuestro lugar en la cruz, in order that we might truly live. en orden de que verdaderamente podamos vivir. Yet that's the very same picture Esa es la misma imagen of the love that a man is to have for his wife. en que un hombre debe amar a su esposa. So marriage is sacred Así que el matrimonio es sagrado because Jesus' love for the church porque el amor de Cristo a la iglesia is the model for how a husband is commanded to love his wife. es el modelo en cómo el hombre debe amar a su esposa. Now we'll look at the sacrificial nature of marriage. Ahora vamos a ver la naturaleza sacrificial del matrimonio. So in verse 25, Así que en el verso 25 we read that Jesus gave himself up for the church. leímos que Cristo ha dado su vida por la iglesia. In verse 28, En el versículo 28 we read that husbands ought also leímos que también los esposos to love their own wives as their own bodies. amen a sus esposas como a sus propios cuerpos. In verse 29, En el versículo 29 we read, no one ever hated his own flesh, como nadie odia a su propio cuerpo, but nourishes and cherishes it. pero lo alimenta y lo cuida. And in verse 33, Y en el versículo 33 we read that each individual leímos que todo individuo is to love his own wife even as himself. debe amar a su esposa como se ama a sí mismo. And in verse 29, Y en el versículo 29 we read that just as Christ loves the church, justamente como Cristo ama a la iglesia, we're also to love our wives. debemos amar a nuestras esposas. So let's consider the phrase, gave himself up. Así que consideremos la frase, se dio a sí mismo. Jesus gave himself up for the church, Jesús se dio a sí mismo por la iglesia and husbands are to give themselves up for their wives. y los esposos deben darse a sí mismos por sus esposas. Jesus said, I did not come to serve, to be served, Jesús dijo que no vino para ser servido, sino para servir, but to serve. pero para servir. So the picture of Christ and his church Así que la imagen de Cristo
a la iglesia is one of self-sacrifice and service es de darse a sí mismo y de servicio for the sake of the church. para beneficio de la iglesia. And that's the picture of the husband-wife relationship. Y esa es la imagen que debemos tener del esposo y de la esposa. I'm going to read from Ephesians chapter 5, verse 1 and 2. Voy a leer Efesios 5 de versículo 1 al 2. Therefore be imitators of God Por lo tanto, imiten a Dios as beloved children, en todo lo que hagan, and walk in love, porque ustedes son sus hijos queridos, vivan una vida llena de amor, just as Christ also loved you siguiendo el ejemplo de Cristo. and gave himself up for us. Él nos amó y se ofreció a sí mismo como sacrificio por nosotros. Now Galatians chapter 2, verse 20. Ahora Gálatas Gálatas capítulo 2, versículo 20. Ready? I have been crucified with Christ, Mi antiguo yo ha sido crucificado con Cristo. and it is no longer I who live, Ya no vivo yo, sino que Cristo vive en mí. but Christ lives in me. Sino que Cristo vive en mí. And the life which I now live, Así que vivo en este cuerpo terrenal, I live by faith in the Son of God, confiando en el Hijo de Dios, who loved me quien me amó and gave himself up for me. y se entregó a sí mismo por mí. So be imitators of God Así que los imitadores de Dios, and give yourself up y dense a sí mismos for your bride. para sus esposas. He speaks of nourishing Habla de nutrir in our text. en el texto. The word nourishes La palabra nutrir means to sustain with what is necessary for life. significa sostener con lo necesario para la vida. For life, health, and growth. Para la vida, para la salud y para el crecimiento. So we find here the principle of edifying, Así que encontramos el principio de edificar, which means to build up, que significa construir, strengthen. fortalecer. So we're told that Christ nourishes the church. Así que nos dice que Cristo nutre a la iglesia. Which means that Christ is working in my life and your life Así que Cristo está trabajando en mi vida y en tu vida to build us up to something, para construirnos hacia algo, which we'll talk about in a moment. que vamos a hablar en un momento. But this is the husband's responsibility in his wife's life, Esta es la responsabilidad del esposo en la vida de la esposa, to work to build her up. Trabajar para construir su vida, To nourish her. That's para nutrirla. Romans 15:2 Romanos capítulo 15 versículo 2 says each of us is to please his neighbor for his good. dice que cada uno de nosotros debe complacer a su vecino para bien, To his edification. para su edificación. So how many pastors here Así que ¿cuántos pastores aquí work very hard at building up their church members? trabajan muy duro para construir la vida de los miembros de su iglesia? The question would be then, La pregunta entonces es, are you working as hard ¿están trabajando de igual manera? at building up your wife De la misma manera que construyen a su esposa, as you are building up others? que ayudando a construir la vida de los demás? Ephesians 4:29 Efesios capítulo 4 versículo 29
says, let no unwholesome word I'm gonna look at here. I'm so sorry. 4:29. Okay. No empleen un lenguaje proceed from your mouth, grosero ni ofensivo, but only such a word que todo lo que digan sea as is good for edification, bueno y útil, according to the need of the moment, a fin de que sus palabras resulten so that it will give grace to those who hear. de estímulo para quienes los oigan. So the question would be, Así que la pregunta sería, do the words that you speak to your wife las palabras con las que ustedes le hablan a sus esposas, edify her? la edifican, That is, build her up. la ayudan a crecer And does it give grace to her? y le dan gracia. Romans 14:19. Romanos capítulo 14, versículo 19. So then we pursue the things Por lo tanto, procuremos which make for peace que haya armonía and the building up of one another. en la iglesia y tratemos de edificarnos unos a otros. The word pursue is the key word. La palabra perseguir es la palabra clave. When you were not married Cuando no estás casado and you decided that the woman that is your wife y decides que la mujer que no es tu esposa was who you wanted to marry, es la mujer con la que te quieres casar, you pursued her. tú la buscas. After getting married, Después de casarte, many men muchos hombres stop pursuing their wives. dejan de buscar a su esposa. They stop pursuing their wives in order to help their wives be built up and strengthened. Dejan de anhelar construir una vida juntos. 1 Corinthians 8:1. Primera Corintios 8:1. Now concerning things sacrificed to idols, Ahora considerando sacrificar cosas a los ídolos, we know that we all have knowledge. ahora sabemos que tenemos conocimiento. Knowledge makes arrogant, El conocimiento hace arrogante, but love edifies. pero ama edificar. A pastor will grow in his knowledge and understanding of Scripture. Un pastor crece en su conocimiento. Yeah, may grow in his understanding. Knowledge. Crece en su entendimiento And not teach what he is learning to his wife. y no le enseña a su esposa lo que está aprendiendo. He may become arrogant Puede volverse arrogante towards his wife. hacia su esposa. His knowledge has grown, Su conocimiento crece, and he has not helped her to grow. pero no ayuda a su esposa a crecer. But this verse says Pero este versículo dice that love edifies. que el amor edifica, Love builds up. el amor construye. So for the man who says, I love my wife, Así que para el hombre que dice que ama a su esposa, contradicts himself se contradice a sí mismo. if he is not pursuing building his wife up. Si no busca edificar a su esposa. Husbands, love your wives. Esposos, amen a sus esposas. Build them up. Edifíquenlas, Don't tear them down. no las destruyan. A wife can be torn down Una esposa puede ser destruida
through speech from her husband de las palabras de su esposo, that is not edifying que no la está edificando, and full of grace. Y que no la edifica y que no es con gracia. So he speaks of the husband nourishing his wife, Así que habla de la nutrición de la esposa and he also speaks of cherishing his wife. y también habla de cuidar a la esposa. Cherishes is to hold or treat as dear. Cuidar significa tratar como lo más precioso. To feel love for, El amar, to care for tenderly, el cuidar muy minuciosamente, to nurture. el nutrir. It suggests treating her as valuable, Sugiere el nutrir with care, con afección, in order to promote, increase, or strengthen her. en orden de promover la fortaleza en ella. So I just pause and ask, Así que vamos a quedar ahí, voy a preguntar. you pastors, will you evaluate for a moment? Pastores, evalúen por un momento. Would your wife say, would your wife say Su esposa diría that this is how you treat her? que esta es la forma en la que ustedes la tratan, That your wife can see in your marriage que su esposa puede ver en su matrimonio the love that Christ has for his church. el amor que Cristo tiene para la iglesia. Husbands are to give themselves Los esposos deben darse a sí mismos to the building up and nourishing of their wives, para la edificación y nutrición de sus esposas, just as Christ does the church. como Cristo lo hizo con la iglesia. And here's the thing. Y aquí está la cosa. You will nurture Ustedes van a nutrir what you cherish, lo que ustedes cuidan, and you will cherish y lo que ustedes cuidan what you love. va a ser lo que ustedes aman. No wonder he said, Eso dijo, love her the way you love yourself. ámala como te amas a ti mismo. We have no problem with loving ourselves. No tenemos ningún problema el amarnos a nosotros mismos. Our struggle is in loving our wives. La lucha es el amar a nuestras esposas. So I'm going to give you a few suggestions. Así que les voy a dar unas cuantas sugerencias. First, Primero, never treat other women nunca trates a otras mujeres better than you treat your wife. mejor de lo que tratas a tu propia esposa. Your wife should be the woman Tu esposa debe ser la mujer that all people can recognize immediately que todas las personas podrían reconocer inmediatamente is your wife como tu esposa, because of the way you treat her. de la forma en la que tú la tratas. I have been counseling a man recently He estado aconsejando a un hombre recientemente who has been married for almost 40 years. que ha estado casado por lo menos 40 años. He and his wife have been coming to see me for some time now. Él y su esposa han estado visitándome últimamente And she breaks down in tears y ella se rompe en llanto and says to me y me dice, and to him, y a él, I just wish he would treat me solo desearía que él me tratara as good as he treats other women. de la forma en la que trata a otras mujeres. Now, brothers, that ought not to be. No tiene que pasar.
Eso no tiene que pasar. We are to love our wives in such a way Debemos amar a nuestras esposas de tal manera and treat them in such a way y tratarlas de tal manera that no one will ever doubt que nadie pueda dudar that we cherish our wives. que cuidamos a nuestras esposas. If we cherish our wives, Si cuidamos a nuestras esposas, we will nurture our wives. vamos a nutrir a nuestras esposas. Your wife's needs Las necesidades de sus esposas must always come before everyone else's needs. debe venir antes que la necesidad de cualquier otra persona. I have heard pastors say He escuchado a pastores decir that since God called me to the ministry, que desde que Dios me llamó al ministerio, I have to focus on the ministry debo enfocarme en el ministerio and that God will take care of my family. y que Dios se va a encargar de mi familia. But I remind you Pero les recuerdo that God instituted marriage que Dios instituyó el matrimonio before he instituted the church. antes que haya instituido la iglesia. And on a list of priorities, En una lista de prioridades, your wife would come before your church. su esposa debe venir antes que la iglesia. I suggest some ways for you to show to your wife that you cherish her. Yo sugiero unas formas en las que ustedes pueden cuidar a sus esposas. When you and your wife go out, Cuando usted y su esposa salga, don't walk 10 feet ahead of her no camines unos pasos adelante que de ella, as if it's okay for her to get lost. así como si estuviera bien que ella se perdiera. Walk with your wife Camina con tu esposa, so that she knows that you are glad to be with her. así para que ella sepa que tú estás feliz de estar con ella. It's a small thing, Es una cosa pequeña, but to your wife, it's a big thing. pero para tu esposa esto es un tema muy grande. Why don't you try opening the door for her? ¿Por qué no tratas abrirle la puerta? I know this is profound, Sé que esto es profundo, but you show her honor by doing that. pero tú le estás mostrando honor haciendo eso. And it's our responsibility to honor her. Y es nuestra responsabilidad darle honra. When your wife is trying to speak to you, Cuando tu esposa te esté hablando, look her in the eyes mírala a los ojos and listen. y escucha. Don't be distracted by all the things you have to do No te distraigas con todas las cosas que tienes que hacer and fail to listen to the most important thing in your life. y fallar el escuchar a la persona más importante de tu vida, Understanding that Christ is first, entendiendo que Cristo es primero, but she's second. pero ella es segundo. There are so many small things that you can do Hay muchas cosas pequeñas que podrías hacer on a daily basis en un diario vivir, that show your wife you cherish her. que le muestra a tu esposa que le estás cuidando. But the most important thing that you can do Pero lo más importante que puedes hacer is read God's word with her, es leerle la palabra de Dios, pray with her, orar con ella, discuss the scriptures with her, charlar de las escrituras de la Biblia and teach her the scriptures that you so dearly love. y enseñarle las escrituras que tanto amas. In 1 Peter chapter 3 and verse 7, En 1 Pedro capítulo 3 versículo 7. God's word says, La palabra de Dios dice: you husbands, de la misma manera ustedes maridos in the same way, tienen que honrar, live with your wives in an understanding way, tienen que honrar a sus esposas as with someone weaker, cada uno viva con su esposa
since she is a woman, y trátela con entendimiento. and show her honor Y muéstrenle honor as a fellow heir of the grace of life, trátenla como es debido para que nada estorbe las oraciones de ustedes, so that your prayers will not be hindered. para que las oraciones Some of you pastors maybe think, I just don't know if God's even listening. trátenla como es debido. Así I'm not que sure God even cares. eh, I'm not sure that God even cares. Oh, I'm sorry. I'm not sure God's even listening. ustedes deben estarse preguntando que capaz Dios no los está escuchando. I wonder if He even cares. Me pregunto si Dios realmente le importa. And from God's perspective, Y desde la perspectiva de Dios, He may be saying, Él puede estar diciendo, well, if you'll start treating your wife ¿por qué no empiezas a tratar a tu esposa the way that I have told you to, de la forma en la que yo te he indicado then I'll listen. y luego te voy a escuchar? I mean, this is really serious right here. Esto es muy serio. Live with your wives in an understanding way. Vivan con sus esposas en una forma entendida. Show her honor as a fellow heir. Muéstrenle honor como un heredero, So that, now listen closely, so that your prayers Ahora, escuchen de cerca. will not be hindered. Para que sus oraciones no sean I bloqueadas. don't know of a pastor. Eh, I don't know of a pastor yo no sé si un pastor who can afford for his prayers to be hindered. se dé el lujo de que sus oraciones sean bloqueadas. But this verse is saying, Pero este versículo dice, if we don't love our wives si no amamos a nuestras esposas the way Christ loves the church, de la misma manera en la que Dios ama a la iglesia, our prayers will be hindered. nuestras oraciones van a ser escuchadas. Man, that's huge. Esto es muy grande. Folks, God is serious about this. El Señor se pone serio respecto de esto. But I told you about the movie. I told you about a movie Les hablé sobre una película where a man says, donde un hombre dice, why can't a woman be more like a man? ¿por qué una mujer no puede ser como un hombre? That's because men understand men. Es porque un hombre puede entender a un hombre. But men struggle with understanding women. Pero el hombre has a struggle. Men struggle to understand women. El hombre se le hace difícil entender a una mujer. But this verse instructs us Pero este versículo nos instruye to understand them, para entenderla. which means ¿Qué significa? we have to work at it. Debemos trabajar en esto. It takes investment on our part. Toma invertir de nuestra parte. It takes listening. Toma escuchar. It takes conversation. Toma conversación. It takes prayer. Toma oración. It's hard work. Es un trabajo difícil. Marriage is hard work El matrimonio es un trabajo difícil. because men and women are different. Porque hombre y mujer son diferentes. But it's that difference that God uses to make us one. Pero es esa diferencia que Dios usa para hacernos uno. As I said yesterday, Como dije ayer, when God made a helper, Dios hizo una ayuda, He didn't make another man, no hizo a otro hombre. He made a woman. Él hizo a una mujer. And though she is sometimes hard to understand, Y aunque ella sea difícil de entender a veces, it is your responsibility, husbands, es tu responsabilidad, esposos, to live with her de vivir con ella in an understanding way. en una forma entendida. Do not forget No se olviden
She's not lower than you. Ella no es menos que tú. She is a fellow heir. Ella es una heredera. Her share in heaven Van a compartir en el cielo. is the same share that you get. Va a ser lo mismo que tú. Lo que ella va a recibir en el cielo va a ser lo mismo que tú vas a recibir. He says, live with her in an understanding way Dice, vive con ella en una forma entendida and show her honor Y as a fellow heir. y muéstrale honor como un heredero. In 1 Corinthians 7:4, En 1 Corintios 7:4 we find a very interesting verse encontramos un versículo muy interesante that demonstrates just how serious God is about our relationship. que demuestra lo serio que es Dios acerca de nuestras relaciones, With our wives. de la relación con nuestras esposas. It says the wife does not have authority over her own body, Dice el versículo, la esposa no tiene autoridad sobre su propio cuerpo, but the husband does. pero su esposo sí. Now many men Ahora, muchos hombres act like that verse stops right there actúan como si ese versículo parara ahí and treat their wives as if there's some type of property. y tratan a sus esposas como un tipo de propiedad. Let that not be so among us, brothers and sisters. No dejen que esto sea así entre nosotros, hermanos y hermanas. This verse goes on to say, El versículo sigue diciendo, likewise also the husband tal cual también el esposo does not have authority over his own body, no tiene autoridad sobre su propio cuerpo, but the wife does. pero su esposa sí. We belong to each other. Nos pertenecemos el uno al otro. We are fellow heirs on equal ground. Somos igual herederos en un mismo. We have different roles and responsibilities, Somos igual herederos en un mismo suelo. we have different roles and responsibilities, Tenemos diferentes roles y diferentes. but we are supposed to become one before the Lord. Tenemos diferentes roles y diferentes responsabilidades, pero debemos venir a Cristo como uno mismo. Now let's talk about the sanctifying nature of marriage. Ahora hablemos de la naturaleza santificada del matrimonio. So in verse 26, he said, so that he might sanctify her. Así que en el versículo 26 dice, Él va a santificarla. The word sanctify simply means La palabra santificar significa to cause one to have the quality of holiness. el causar a uno la cualidad de santidad. The word holy La palabra santo refers to the very nature of God se refiere a la naturaleza de Dios and his attributes. y sus atributos. So, Así que the husbands are to seek to cause their wives los esposos deben buscar causar en las esposas, to have the very nature and character of God. deben causar en las esposas tener la misma naturaleza y el mismo carácter que Dios. This is what Christ is doing in our lives individually. Esto es lo que Cristo está haciendo en cada una de nuestras vidas individualmente. He is sanctifying us. Él nos está santificando. In other words, En otras palabras, he's making us more like himself. nos está haciendo más como a sí mismo. Romans 8:29 Romanos 8:29 says that it's God's desire habla de que es el deseo de Dios that we be conformed to the image que debemos ser como la imagen of his son Jesus Christ. de su Hijo Jesucristo. So before creation, Así que antes de la creación, God's plan for me and you el plan de Dios para mí y para ti, was that after we're saved,
es que después de que hayamos sido salvos, we would be sanctified, vamos a ser santificados, which is to grow to be more like Jesus, que significa crecer para ser como Jesús, reflecting His character reflejando su carácter and His nature, y su naturaleza, His attributes in this world. para tener sus atributos en este mundo. So husbands are to be doing the same in their wives' lives. Es lo mismo que los esposos deben hacer en la vida de sus esposas. We are to be working to help her to become more like Christ. Debemos trabajar en la vida de nuestras esposas para que sus vidas sean como la vida de Cristo. So after saying that, so that He might sanctify her, Así que después de decir que He might sanctify her, que Él va a santificarla, He says that He might present to Himself dice que va a presentarse a sí mismo, the church in all her glory, a la iglesia y toda su gloria, having no spot or wrinkle sin arruga o mancha or any such thing, o cosa alguna, but that she would be holy pero que ella va a ser santa and blameless. y sin culpa. So the idea is, Así que la idea es that we, like Christ, que nosotros como Cristo are working to help our wives estamos trabajando para ayudar a nuestras esposas to be holy. para que sean santas. We have the glorious privilege Tenemos el glorioso privilegio of helping our wives de ayudar a nuestras esposas become all that Christ wants them to be. ser todo lo que Cristo quiere que ellas sean. And at the same time, Y al mismo tiempo, the kind of wife, al mismo tiempo el tipo de esposa, that we want her to be. el tipo de esposa que nosotros queremos que ella sea. Sometimes a man thinks Algunas veces el hombre piensa that the way to get his wife que la manera con la que debe llegar a su esposa to be what he wants her to be para que ella sea lo que él quiere is somehow through anger and force. es de alguna manera a través de enojo y fuerza. But the reality is, Pero la realidad es, as we lead them closer to Christ, de la manera en la que nosotros las acercamos a Cristo, she becomes the wife ella se vuelve la esposa that we want her to be. que nosotros queremos que sea. So do not cause spots or wrinkles on your wife, Así que no causen mancha ni arruga en sus esposas, but instead help her to be holy and blameless. pero ayúdenla a ser santa y Blameless. sin culpa, Which means unblemished. que significa sin culpas. So in other words, men, let us treat our wives Así que, en otras palabras, esposos tratan a sus esposas in a way that builds them up, en una manera que las edifique, strengthens them, las fortalezca, so that they are blameless. para que ellas estén sin mancha. So I'll sum it up and close this way. Lo voy a resumir de esta manera. Husbands, Esposos, give all of yourself to your wife. den todo de sí mismos a sus esposas. Treat her the way you treat yourself. Trátenlas como se tratan a ustedes mismos. Help her to grow into godliness and holiness. Ayúdenlas a crecer en santidad. And remember this truth. Y acuérdense de esta verdad. You will never get more from your wife. No se deben You will never get more from your wife no deben tener más que su esposa than what you give to your wife.
que lo que le dan a su esposa. Be an example to her Sean un ejemplo para ella and to the church. y a la iglesia. Thank you. Let's pray. Gracias. Let's pray. Vamos. Vamos a orar. Father, we thank you so much Padre, te agradecemos tanto for the glorious privilege of having a wife por el glorioso privilegio de tener una esposa who is our helper. que es nuestra ayuda. She helps us to be more like Christ. Ella nos ayuda a ser más como Cristo. We help her to be more like Christ. Nosotros la ayudamos a ser como Cristo. And as each of us grow closer to you, Y como cada uno va creciendo más cerca a ti, we grow closer to one another. vamos creciendo cerca el uno al otro. May the world see in us, Permite que el mundo nos vea in our marriage, y a nuestro matrimonio the beautiful harmony la hermosa armonía that exists in heaven. que existe en el cielo. Help us to love our wives Ayúdanos a amar a nuestras esposas the way Christ loves the church. de la manera en que Cristo amó a la iglesia. In Jesus' precious name, En el nombre precioso de Cristo. amen. Amén. Amen.